Tumayilulehle entabeni ezebantwini. Uratata mayilu lathawa thabe ngatabathu. Yehova mtata mayilu. Ngizocela ibandla lasespray. Tata utakupa phutho yespray. Lijoyine amapolisa uMayilulo siyamazi. Amen. uMayilulo kusukela 1990 zange beligwala flathele alindele credit rate. Asinkar 1990 awulwana habaliye phela ka 1990 zange bengumfundisi futhi baba Mayilulo silwana izimpi. Akakala bamuruthi tata Mayilulo abantwana lelantwa. Besithi masiphuma siyopatrola naye. Abantu banopatrola yes. Siyamazi. Siyamazi. Asimboniseni siyamazi.
Haleluya. Ubaba Mayilula uthe umfowethu akazange athembe i-grave train. Ubaba Mayilula mandikhumbuleza utshintsha isambatho sasesinoto. Sibithe sahlala phansi kwathiwa ngumntana wethu lo. Wathi umzali ngowami lo mntwana. Naye sinyuke ngenogwale ngengomfundisi. Saze sambiza ngoba ngungengane Amen. Sinika wena Mungu. Kivule na ule ngurume matisi. Amen. Kule kuona kama sindoni na. Haleluya. Ibile kama mesiamba na. Asante Mungu kwa bidii. Utufundisa
Umtata orale uwa maponisa. Umtata akabala kusebela. Amen. Arabese maponisa.
Usuwaka ningakhuluma. wasilonda kufika kule ndawo 7 years arikariyaga sihlale 7 years siyakharika mudimu arkonja namhlanje uNkulunkulu wenza ukuthi sikhona 7 stands for perfection. Perfect. namhlanje sithi sithi baba nomama mayilula siyabonga isonto lizephula bamkhumbula Baba no mama uNkulunkulu asiphilisele ngani mmemu di mari ama-present wamakhiyeleke emotweni present etsakhe mmeli tatele kadifumana hosana mina ngithe mangifika kule ndawo lena hakifihla tulong yena thola abazali fumana batswana mina bengimntwana kababa sindane nomama ile mwana ntate namuhla ngingumama mashiyana kathi ukuthi mema mashiyana omama nobaba mayiluka kantate mema mayiluka phela ngifika lana zange bangiphushele ngaphandle bathi wena kuba asikwazi 7 years khumbula kunosithi siguli sizohlala naye Yabonga. Jwale ka ona kere ndimo ale shofaje. Ena ba ba khona khausi. Laba ba fela kutene duze. Ele tlo abo ke ba wani mo le mo tsho mo ha ka ba tlo ba. Ba mo le mo na bethe kusawa ke izana zonke. Le ba shala mona, ba shala ka ba ba kama tsoma bedi mo le mo mo la mararo mo mo fele bona. Yola ka mo mo khautso le raro. Jwale re leboga mema ilula le ntate mailula ge modimo a ile wa kgontšha gore ba kgone go na le mme yo mogolo le ntate yo mogolo ba e le go baetapele ba bona ba kgontšha le bona gore ba fitlhe mo tulong ena ya tempele e busa jwale le rena re leboga mailula re ra leboga re modimo a ba šogofatše a šogofatše le diphuthego ka mosa tse di tlile go fa re a leboga ke mokgone ngwana mo amen Baba Maidul. Papa rena ra motho ka dinako tsotlhe Baba wethu siyamshela o tsamaya di-long distance mama long distance. ha bua o bua maotwane go Umabuya inyawo ke zibuhlungu. tsene ka dishopong Tse bangene emashopeng. ke tlhoka tšhelete ya go rekela ditoro ye massage Ingana imali yokuthi massage. Acabangela inyawo zakababa. Massage baba. massage maoto a Ubaba massage inyawo. gago gore o re tsamaele re phele Umama msilo.